นะคะฝนตกลงมามีลูกเห็บมาด้วยตอนนี้เรากำลังจะไป Rushmore I think it's gonna last long. ลูกเห็บนะคะ You can see it on the ground over here. Rain and ice. Can you see it on the ground?